Vawizan sakna hlu tak el pekin ka um a. Ringumna, tukum kum bula inthokin inkhawm hunahai le beiruolhai le tungin ei hung hril tung pei a. Tukuma ding chun ei inkhawmpui a tawpna tak biela ding chun a lo ni ta a. Chuleiin chun kohran program-a ding chun ringumna thupui hi vawizan hin a tawp zan tak, kar thar nawk tieng sin a ta chu thupui danga ei hung lut ta ding a nih a. Vawizan hin a kharna ang deu niin kan hriet a. Chuleiin chun Pathien thu ei lo ngaithlak tahai po po ei lungrila ngaituona nei zing pumin vawizan hin ringumna thu bawk, Thuthlung Hluia ringna mi huoisen tak takhai chanchin tam tak el ei pastor-hai inthok khomin ei lo ngaithlak ta a. Thuthlung Thar tienga mi vawizan chu tirko Paula a nuna inthokin ringumna ieng am hmu ei nei ve, ama nun le vawisuna ringtuhai ieng am inṭawmna ei nei, chu chu thu chu vawizanin hang ngaithla inla nuom a. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Philippi bung 3 chang 7 le chang 8-na hang tiem ka tih. Philippi bung 3 chang 7 chang 8. Nisienlakhawm ka ta dinga hlawkna ding po po chu, chuong chu Krista leiin chana kan ngai a nih. A ni tak zet el, ka Lalpa Isu Krista hrietna ropui bik leiin thil tinreng khawm chana kan ngai a nih. Ama lei chun thil po po chu ka chan ta vawng a, chuong chu hnep naw lang chauha ka ngai a nih. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Pathien thu tuta ei zuk tiem lang kha a bat batin ei en a, a thumalhai khan ringumna ti thumal inziek naw sienla khawm, ringumna thu, ringumna leia inpumpekna tam tak el, hril ding tam tak el thu inphum ruok a um a. Chuonghai chu vawizan hin pathum hi lai thua inthok hin hung suklang nuom ka nei a, chuonghai chu a bat batin ei hang hril tum ding a nih. Ka ta dinga hlawkna po po chu Krista leiin ka chan ta a, chana kan ngai a nih. Ka Lalpa Isu Krista hrietna ropui bik leiin thil tinreng chu chan kan ngai ta a nih. Ama leiin chuong po po chu ka chan ta vawng a, hnep naw lang chauha ka ngai a nih. Paulin Krista ta dinga ring a umna, chu zara Krista ta dinga thi chena an pumpekna, an zawnna a nih a. Le inzawmin point pakhatna dinga ka hung lak nuom chu, Chanchin Ṭha Lalpan phur an siem kha, phur zo phawt phawt lang, thaw zo phawt phawt lang ti kha Paula mission ropui tak a nih. Paula'n a rawngbawlna hin ama an en naw a, ama hlawkna ding a en naw a, ama ropuina ding a thlir naw a, ama chan ṭhatna ding a ngaituo naw a, Pathien ropuina dingin Isu chau enin rawng a bawl a nih. Chu chu a point pakhatna dinga ka zuk suklang nuom a nih. Chuleiin chun Paula'n a ngai poimaw tak, a dam sung nia thi chena a ngai poimaw tak kha Isu a nih. Thil dang po po chu hnep nawl, thil ṭangkai lova a ngai a. Hlawkna dinga ama tienga ngaihai khawm iengma lova hnep naw a ngai a. Chuleiin chun a ngai ropui tak, a ngai poimaw tak le a tlansan tak el number one chu Isu naw kha tlansan dang a nei naw a nih. Suk ropui a tum khawm ama a ni naw a, insuk lar a tum naw a, insuk lien a tum naw a, inchawisang a tum naw a, Krista chau kha suk ropui tum le chawisang a tum lem tak a nih. Voizanin Paula nun ieng am inṭawmna ei nei ti kha eini ei inman pei theina dingin lo inchuk inla nuom a nih. Ei hriet angin Paula hi Pharisai a na, Gamaliel ke bula inchukna insang tak nei, Juda sakhuoa thuneina insang tak nei, chuleia chu kohranhai khawm suknawmna ngat, Juda sakhuo leia ṭhahnemngaina leia dan zawmna kawnga soisel bo, mi fel a ni leia Juda hnamhai laia inzakai ngat, Krista kohranhai suknawmna dinga Damaska tienga fena lampui khan Krista suknawmna dan an tuokpui a, a nun pumpui a thleng pek a, chu hmuna inthok chun Paula hi a dit zawng an dang a, a thaw nuom zawng an dang a, a ṭha ti zawng po po kha hmuna khan a danglam vawng a, nun danglamna le in an lawi a nih. Krista an tuokpui hnung khan a hringnuna hlawkna dinga ngaihai po po chu Damaska lampuia khan Krista a hriet chieng ta leiin, chu hriet chiengna ropui tak chu ieng thil le khawmin thleng a phal ta naw a, Krista hrietna ropui bik leiin chuong po po ka ta dinga hlawkna ka ngaihai khawm chu chana kan ngai a, ka chan ta hrim a nih ti a nih. Chu nuna inthok chun a nun po po inthlak danglamin Paulain a focus, a hringnuna a hnawt ropui tak len tak el chu Isu an tah. Isu nawk a hnawt, hnawt dang a nei ta naw. A ngai poimaw tak el chu Isu a nih. A kalchawina, Lalpan lunginsietna chanchin ṭha liengkova an nghat kha phur suok zo nawin, hlauin a hma tienga harsatna lo inkhangin, vuoknain lo hmuok sienla, pasietnain lo hmuok sienla, tuornain lo hmuok sienla khawm, Lalpan phur an siem kha phur zo nawin hlauin, thaw zo man nawin hlauin, inpumpekna Krista ta dinga ringum taka thi chena inpumpein, thaw zo naw inlauin, thaw hman naw inlauin, thaw inlauin ni loin, thaw naw inlau lemin Krista ta dingin a hring ta tlat a nih. A rawngbawlna tuorna tam tak a tuok a, tangin a hai dam, chanchin ṭha le a kawl dam bunin, pasietnain an khum a, harsatna tam tak chanchin ṭha leiin a tuor a nih. Ziektu ṭhenkhat le theologian ropui tak tak annawleh Bible hai khawm en a, Lalpa, ieng leia kei kher kher, why me, why me? Paula ruok hin chu why me ti hi a hmang naw a, for me. Ka ta ding chun hring hi Krista a nih a ti. Ka ta ding chun hring hi Krista a nih a ti tawp el. Suonlam a siem nawh. Ka ta dingin hring hi Krista a na, thi khawm hi ka ta dingin hlawkna a nih. Harsatna tam tak a hringnuna, hling angin a taksa sun lai khawmin, Lalpan ka lunginsietna i ta dingin a hun tawk a ti lai khan, a hrat nawna hmun pek khan Pathien thilthawtheina kha sukfamkima um pekin, chu lunginsietna chun an tawl ṭawk ṭawk, an tawl pei hlak, a phur nawk fan fan hlak. Chuleiin chun Paula'n a rawngbawlna lampuia a thil tum tak chu mihriem suklawm hi a tum naw hrim hrim a nih. Chu chu vawisuna rawngbawltu le kohranhai, ei mimal nun ei kalchawina ei hriet dinga poimaw le ṭha chu, mihriem suklawm hi nekin Pathien suklawm hi a lo poimaw tak. Mihriem mi ditsak nekin Pathien mi ditsak hi a hluin a lo tlo lem bawk a nih. Chuleiin chun Paula'n mihriem ditsak hlaw nekin Pathien ditsak hlaw a beiseina hnawt a, a hmu hrim a nih. Vawisun khan ei pastor-in chawhnung tieng khan thu hril a. Ei pastor mi sawiin, example ṭha tak el hung lak dawk a, la zuk suklang sunzawm vak ka ti. Vawisuna inkhawm nawhai khan chu hre naw ning ta. Rimawi tum thiem, rimawi rem thiem mi pakhat a um a. Inchuktirtu neia, an chuktirtu'n ngun takin, thiem takin rimawi an chuktir a. Concert ropui tak stadium an nei a, hung bel sa met ka ti. Chutaka chun mi tam tak el an hung tlan khawm a. Rimawi inelsikna, rimawi an hung rem ta a, ama vel hung tlung khan, rimawi hung rem khan a thiem em em el a. A rimawi rem thiem lei chun a sir le vel mipui po po chu an ngir suok a, an kut an ben a, maw, an khek a ni kha. Chuonga ama rimawi rem thiemna leia mipui inpak hlaw a, mi an khek dur dur lai chun kha rimawi remtu kha a kut mipui tieng khawm a vei chuong ta nawh. To ṭawkin a kun ta nih. Inzak hmel takin a um ta. Ṭawng khawm ṭawng ta lo. Khek dawk khawm khek dawk ve loin. A sir le vel thlirtu mipuiin an khek dur dur lai khan to ṭawkin a um. Khek thei ve naw ni kha. Mi'n an ri a, an inpakna rimawi po po an khek ri a chawl hnung khan, ama inchuktirtu front line-a, front taka inṭhung, a hmasa thlura inṭhung, a tirchar pa khan a kut a hung ben ve a, a dang ka tiemna story chun hin an ziek a nih. A kut a hung ben ve ta nih. Chu hnung chun kha rimawi rem thiemtu khan a kut a ben thei ve ta a. Dit tawkin a khek ta ni chu. A lawm ta em em. Mipui po po rimawi a chawl hnungin, an inpakna le an kut ri a chawl hnungin kha rimawi remtu khan a kut a ben ve ṭan chau a nih. An hang ṭina ieng leia mi'n an inpakna che an kut hai a chawl a, an rawl ri hai a chawl hnung khan nang i khek dawk chau a, iem an le umzie? Kha rimawi remtu'n a dawnna kha. In renga in khek dur dura kut in ben lai khan, rimawi ka rem ve theina dinga min chuktirtu ka teacher khan a kut a ben ve naw leiin ka ben thei naw nih. Amiruokchu a kut a hung ben khan chu ka chunga lung a awi an ta ti ka hriet leiin ka kut ka ben thei ve an ta, tiin a dawn thu an ziek a. Inchuk ding ṭha tak a um. Vawizanin inchuktirtu ṭha ei nei chu chu Isu Krista a nih. Ei chunga Lalpa a lawmna le a lungawina hi a poimaw tak zing lai hin, ama neka suklawm dinga khawvel ei nei tlanna rama hin Krista hi a mawi ṭhelna hi tam tak a um a nih. Aman mawina changna ding hmuna mawi ngai lo, ropuina changna ding hmuna ropui ṭhel rawp rawp. Chuong deu chun Paula hin a rawngbawlna pumpuiin a hnawt Krista suklawm a tum a. A rawng a bawl pek Krista suklungawi a tum a. Hmingthangna a hnawt naw a, thuawina a hnawt. Inlarna le mihai hriet law a hnawt naw a, ringum taka Krista rawngbawl pei dinga hringna kha a hnawt lem tlat. Chena khuopa a ni lai khawmin chanchin ṭha a hril a. Ruol ṭha an ṭinsan hnung khawmin Pathien kuoma a ṭawngṭai a. A phur a sawl a, taksahai a sawl ta hnung khawmin Pathien kuoma ama chawlin a phurrik Lalpan nghat hlak. Unauhai, vawizanin chuong chun ei hringnun ei tlanna hin, ringumna ei tlanpuina hin, ringumna ṭhang naw chun Pathien ta dinga inpek ngaina um lo a nih. Chuleiin chun inpekna hi ringumna ei nei naw chun inpek a harsa em em. Paula inpekna inthuk tak Krista ta dinga a lo nei thei san kha a hriet chieng em em, Pathien ta dingin a ringum leiin an pek thei a nih. Chuleiin chun ei hringnun hin Krista number one a chang pha pha ta le hringnun umzie hi iem a na ti hi a lo inlang sar chau a nih. Ei ringnunin Krista inlalna le number one a chang naw chun hringnun hlutzie le umzie hi a man fiem tak em em. Chuleiin chun vawizan hin mipui rawngbawl loin Krista rawngbawl dinga ko ei nih. Mipui rawng ei bawlna kha Krista rawng ei bawlna chu a ni zing lai khan, vawizanin Krista en ṭhelin mipui rawngbawl ei ti tiin lau um a nih. Thla le arasi en hlak ro, suna thlapa khi angin cheng full moon sien la khawm, suna hin var mawina nei naw a, a san chu thla khin nisa vara inthoka var a lak a, chu var chu zana a hung inthim pha pha chun a var mawi em em chu khawvel chunga a sem dar a, tlang le ruom le thing le vadunghai iengkim an lo mawi pha theina kha thlapain nisa inthoka varna lak sawng leiin khawvelin var mawi em em a lo sawr chau lem a nih. Vawizanin Krista ṭhang loin, Krista ṭhang loa var tum nun hi var kawruok a ni mawi, mawina um naw. Sun var laia thlapa var hi ṭangkai ṭhak lo, nalna um lo a nih. Zanin thim hnunga chun a mawi em em. A varna kha nisa inthokin a lak sawng ta leiin vawizanin ei dam sung ni tawitein ei mihriem felna dam, ei mihriem ṭhatna dama var ṭal ṭal Krista ṭhang loa var tum ei ni chun var ṭhel hlak ei tih, mawi ṭhel hlak ei tih, hnawt ṭhel hlak ei tih ti hi vawizanin hang hawn tlang inla nuom tak zet a nih. Chuleiin chun ka damsan hi Krista a na, damsan dang ka nei naw ti ei hriet a, ei ti theina hmun peiin Krista hi an langsar chau lo. A pahnina dinga ka hril nuom chu, Paulin pumpekna hi sukchang ruol loin pumpekna a nih. A detin do em em ni sien la khawm Paula'n iengtin am a ti a, Thilthawa, kan tlansietna hmabak suo ding le Pathien lunginsietna chanchin ṭha inhriettir ding Lalpa Isua inthoka ka dong chu rawngbawlna sin ka hmu kha thaw zo po po lang chu ka hringna khawm hi thlak la tlaka ka ruot naw ni a ti a. Korinth khatna bung 15 chang 58 en chun, chuleiin ka unau dittakhai, sukchang ruol loin det takin Lalpa rawng ṭhahnemngai taka sin thaw rawpin um ro. In inrimna chu Lalpa chun a thlawn naw ti in hriet si a. Mi ringum khan ringum taka Krista rawngbawlna sin thaw ve dingin kohranhai a fiel. Kan tlansietna hmabak ka suo vang vang an ta kei chu, tiin. Chu zing lai chun Pathien lunginsietna ka chunga innghata um hi phur suok zo hman naw kan hlau. A hma vuongna na lo tuor lai khawmin ka hringna chu aw thlak la tlaka ka ruot naw, a tlan ṭal ṭal. Krista ta dinga Paulin pumpekna hi inpumpekna det tak a ringumna leia inpe a nih. An pumpekna ha a detin do em em leiin ṭitnain a dal zo ngai naw nih. A rawngbawlna kha hma tienga ṭitna tam tak mihriemin ei nei a ni naw. Amiruokchu a rawngbawlna kalchawina khan iengkhawmin a sawi hning ngai naw. Harsatna dam, mihriem vena tam tak a tuok a nih. Natna dam a tuok a, ṭitumna dam khawm a tuok a, zani mu intuok nawna a tuok a, thil tam tak thli le tuipuihai, maw, tuifawnhai, harsatna tam tak tuok vein, thlaphangna hmun khawm tam tak a tuok ve. Amiruokchu lunginsietna chanchin ṭha kha hril zo hman naw inlauin, hma tienga kalchawina kha iengkhawm daltu um zo loa, an pekna kha sukchang ruol loa inpumpeknain rawng a bawl a nih. Khang po po kal a chawi theina kha Isu a en a, kal a chawi thei a nih. Peterin Isu en khan tui a lawn ve thei a ni naw. Amiruokchu Isu en loa tui a en khan Peter kha a tlum dek dek el a nih. Paula'n a rawngbawlna a mission a en a, harsatna a en ngai naw nih. Harsatna hre naw chun naw. Ama beidongna harsatna tam tak lo inkhanghai khan a nun kha an khuop ngai naw a. Rawngbawl thei lo dingin an khuop khawng ngai bawk naw a. A pen ṭal ṭala sukhratu an lo ni lem pei a nih. Chuleiin chun ama Pathien remruotna kha, ama mihriem remruotna le nekin hnawt tlak a nih ti kha Paulin a chieng em em a nih. Chuleiin chun ama inhawitirnahai po po chu sie hmangin, ama hlawkna dinghai po po chu sie hmangin Krista hnung a zui a. Krista hnung a zui ta lak law leiin sukchang ruol lovin Lalpa ta dingin a hring ta a nih. Krista enna khan a thil thlir kha a mit iengkhawmin a lak peng ngai naw. An surrender ngai naw. Chuleiin chun vawizan hin Pathien ram Lalpan ei phu tawk seng ei hma zawna sinhai min pek a, phur ei phur det det chang hin kar chang chu a rik tia phur tet tlaka tlan hmangai nuom chang khawm um rawi naw nim. Amiruokchu Paula'n det takin, unauhai, sukchang ruol lovin Lalpa sin thaw unla, in inrimna chu Lalpa a thlawn naw ni ti in hriet si a, tiin harsatna kar tlan pei dingin ringum taka chanchin ṭha phur dingin kohranhai an fiel hi. Vawizanin nang le kei kuom khawmin fielna insang tak a mi nei ve ni ti hi hang pawm inla ei nuom a nih. A point-a pathumna dingin Paul hin suonlam, excuse a nei ve ngai naw. Suonlam hi a tam em em a nih, tulai lem chu ni dang po nekin ei buoi an ta. Darkar hi a tlawm bik deu am an ta ti ding khawpin darkar hi ei hmang khawp naw seng a, ei buoi seng a nih. Inhawmthawnain ei bit a, ei sawl em em a nih. Kum khat khan tirko sin ka thaw lai khan Damdawi Crusade fe dingin kan zin a. Ka tlung zana nei dinga kan inngai kha kan nei thei ta naw a. A san chu hmunphi season lai ni leiin hmunphi ke kan lo fe fawng a. Ei Upa Hrila dam laina a dam an ina khan ka tlung a. Zan tieng inthim hnungin an hung inlawi a, hmunphi kha bang inthak le a khuo khawp tul khawmin an hung khir seng a, sumpuk an hung tet a. Inkhawm hung kan inkhawm naw chu zan chun kan inkhawm thei naw tet a. Inkhawm hung kan inkhawm naw chu zan chun kan inkhawm thei naw. Zan bu kan hung fak a, pastor pa, tulai chu season a na, in hre thei mei tih. Hmunphi season lai tak i hung a, an ti a. Season leiin kan crusade kha kan nei thei ta naw ni, hmunphi leiin. Bu fak lai chun a monu chun a vawisuna a fena nei chanchin a hung hril ta a. Vawisun khan maw pastor pa, ka fena chu Pathienin mal a mi sawm a, in hmun ruol bak ding te in hmunphi hi a lo par ṭha em em el a. Ka hlim taluo a, ka khek a, Lalpa, la hung vak naw rawh, a ṭha taluo ni ka ti a, chu hmuna chun ka lam a ni ti chu. Hmunphi bang hnuoia Lalpa la hung naw rawh ei ti ni chu. Hung phur ṭeu sien la hawm zang a man bak khan chuong naw ding a. Chu chun Pathien hung nawkna inthleng ngampui a ni chu. An ṭha naw lem chu ka ti dan naw, an thil hril ka hril sawng mei mei. Ei buoi em em a ni chu, chuong khawp chun khawvel hi ei buoi seng a nih. Ei ṭawngṭai lakna khawm hi kan hman naw, ka buoi ti hi a ni vawng ta ni chu. Pathien ka buoipui a, ka la buoi taluo ni ti tieng nekin, a ieng tak am a ni ei buoi tak khawm ei hriet chuong naw. Ei buoi em leia ei hlawk dawk le ei thilpekhai khawm a pung dawk khawm ei hriet chuong naw a chu ei buoi em em a nih. Ka sawl taluo deu a, vawizan chu lo off fel ka tih. Suonlam. Vawizan chu mi lo hre thiem el ro, vawisun chu mi lo hre thiem el ro. Suonlam. Annawleh kei chu mi angin ka thiem ve naw a, ka var ve naw a, suon lam. Annawleh mi laia inlangpui ding kei chu sil le fen ṭha khawm ka nei zo naw ti kha lungrila mani insitna neiin mi laia changpar nawna ei va nei phana hai dam hi suon lam fahra tak el a nih. A dik dik chun lo sin thaw mi dam ei na, dawr kai mi dam ei na, bazar-a inṭhung dam, office kai dam ei na. Lo sin thaw hai khawm, zan thieng inkhawm hman naw ding tawk chara inlawi khawm ei thiem a, ei thiem. Suon lam tling em em. Dawr kai hai khawm zan tieng inkhawm hman naw tawk zoa dawr khar ei thiem a, mi an kan buoi taluo a, kha kha buoi bawk a nih suon lam. Bazar-a inṭhung hai khawm chuong tho chu a nih. Chuong chun khawvel hin ei inhawm thaw ta em em a. Amiruokchu vawizana ei hriet ding chu suon lam hi mi tam takin Pathien malsawmna ei dong ṭhel rawpna, taksa malsawmna le thlaraua malsawmna hi suol lien tak ei va thaw kher naw khawmin suon lamin malsawmna hi a dang thei a nih. Chu chu ei hriet poimaw em em el. Suon lam kuo hi malsawmna ei dongna dinga daltu an nih. Suol ei va thaw kher naw khawmin suon lam kuo hi malsawm dong nawna a nih. Pathienin a mi ko a, suon lam ei siem a. Lalpan a mi tir a, suon lam ei siem a. Pathienin kawt a mi hawng pek a, suon lam ei siem a, suon lamin ei bit a nih. Chuleiin chun ringumna le suon lam hi chu a kar a hla em em a nih. Paula in a rawngbawlna in suon lam chite khawm a siem nawh. Kan tlansiekna hmabak suo dingin a hmaa vuokna tuorna a hmuok lai khawmin, Lalpan sin a mi pek hi thaw zo naw kan lau a nih. Ka thaw zo phawt a ni chun hi hringna hi aw, vaw hlum hai sien la, poi ka ti naw ti ni chu. Kuo chun Lalpa malsawmna kha suon lam a de hawna, Pathien hmangaina a tlanna kuo khan malsawmna tam tak Lalpan a ṭhuoi pei. Iengkima lungawi theina kha Pathienin a pek sa tlat, pasia um dan, hausaka um dan kuo suon lam a nei naw leia Lalpan a pek a nih. Hausakna ei ti, tangka nei ṭeu hi hausakna a ni le. Mihriema hlutna ei ti khawm hi hausak, sum le pai, in le lo ṭha ei nei leia mihriem hi hlu ei ni der nawh. Sum le pai nei ṭeu la, tu khawm pe naw la, mi hlu ni naw ti ni. I pek kuo khan mi hlu i nina an lang chau a nih. I pek dana a nih mi hlu i ni le i ni naw an lang chu. Chuleiin chun iengkima hrietthiemna le lungawi theina hi Pathien malsawmna a nih. Suon lam nei loa Lalpa ta dinga an pumpekna in Lalpan a ṭhuoi a, malsawmna tam tak Paula kha Pathienin a pek a nih. Pasie khawmin lungawi dan a thiem a, hausa khawmin lungawi dan a thiem a ni chu. Ka hril rawp laka eini chu pasie thiem lo. Bik takin Churachandpur lem chu pasie thiem lo ei nih. Ei pasie thiem naw leiin ei in le lo, ei kawtkhara, ei veranda, ei motor hai khawm inriektir ngam lo, harsa sa sain step-a motor ei Activa hai tawl lut a, in ei khum a. Motor hi ina tu khawm an khum ngai ni lo a nih. Hieng kuo hi pasiet ei thiem naw leia, rukin rukna suolin ei nia a mi run leia, hieng po po kuo hi tuok ei nih. Pasie thiem lo. Pasienain Pathien hmel an hmutir nawh. Ei hausa le mihai chapona nei sipa, mihai hmusitna nei hmang nawk a, hausa thiem bawk lo. Hringnun hmang hi an thiem an tak. Chuleiin chun Krista hi number one ei si naw chun hringnun hi a hlutzie le iem a na umzie hi a hmu fie tak em em. Chuleiin chun vawizanin Paula'n suon lam nei loa chanchin ṭha Lalpan phur an siem, ringum taka a tlanpui ang khan eini khawm vawizanin suon lam lunginsiet um tak tak, fara tak tak ei kawl ṭiet ṭiet hai hi eini khawm ei deng thlak ngamna hmun peia Pathien malsawmna hi ei dong ve ding a nih. Lalpan mi ṭhuoi a ta, mal mi sawm pei a tih. Taki tai tieng khan Pathienin mi ko a rawngbawl dingin suon lam ei siem en ro. Pathienin Mosie tir lai khan, Mosie tir khan a nih, Pharaoh kuoma inlang dinga mi Israelhai ṭhuoi suok dinga Pathienin a tir khan, sun lama hau em em, ṭawngbau thiem lo ka na. Kei chu va fe reng lang khawm mi lo ring naw ni hai. Annawleh midang tir lem el rawh, a hau em em sun lam kha. Pathien a lungawi naw ni kha. Sun lam hi Pathien malsawmna daltu a nih. Chuleiin chun Lalpan a mi kona hmuna sun lam um lo, Lalpan a mi tirna hmuna sun lam nei lo, Lalpan kawt a mi hawng pek chun luta suok el dinga inringa ringum taka a ta dinga a inpek ngamna hmun hi Lalpan mal a mi sawmna ding hmun a nih. Rekaia kan um khan, Tuolai PS quarters-a kan um ve a, kum 3 lai. Ka nu lam pa hming hril nawng ka ta, Rekaia chun in hriet tho a. Zan tieng hin cycle-in vawkbu leikai tienga ding, vawkbu phur dingin hung tlan tung feng feng hlak a. Tuola hin ka lo um in, nu lam khaw lam ka ti a, vawkbu ka cycle hnung tieng khan vawkbu khaina pahni sia hang khai hlak a nih. Chu chu zan tieng hin ka hmu ngun khawp el a, lai san Tuola hin ka lo ngir in. Zan tieng voi khat sin thaw zo nisa tlak tawm hin hrat ten a bucket a hung khai a, hung tlan tung nawk a ni chu. Vawkbu la ding bawk chu hung tlan tung nawk a, hung tlan kir tieng khan a var chi kha a zakaw sunga a hung thun ruk a, a hung tlanpui nel nel ta a. An gate kaia nala a, a zu pai an thlak ta a. A vawkbu a lawt tlak khan a phing sunga a zu pai ang en khan um ta naw a, buoi ta em em a nih. An ranga an ranga hung tlan kai nawk cher cher a ka lo um zing a, nu lam iem an ta i buoina ka ta. E, ka hmu ta naw nih. Ka thil pai kan thlang hmang a nih. A darbi hun ta si a ta, buoi em em. Zu dawn mihaiin darbi lo nei ve ning a tih. Nisa tlak zo lo. Tama tam hi ei um ve a nih. Ṭhalai inkhawmpui lai khan ei ṭin hnung khan papui pakhat kat deuin biekin thlang charang lawn a, ei Upa Malsawm le kan ṭhung a. He nang kha hnuoi an hning maw an zuk ta. Hnuoi kha in hning nawk nawk in hung pe tik a nih a, lawn zo naw ta khan. Ama khawm zan tieng zo naw ni vel di mi hrietna. A hang fe a, Pathienin a mi fiena a ni ta tu vela mi hi chu ang ti nih. Hi zu hi ka hmu naw chun Lalpan a mi kona ni tang a ta, ngei tak tak tang ka tih, a ti nih. Lawm a va um awm de aw, hmu ta naw sien ka ta ka lungrilin. A hang fe a, leikai an tlung a, a zu polythene kha a hmu ta naw a, hung tlan suk nawk a, ka lo kham nawk a, mi la kham naw rawh, ka la hmu naw ning ta. Nu lam ngai veng veng rawh ka hril hi. Ka hmu naw chun vawizan a inthawkin zu hi ka nghei tak tak ding, kan inmangṭhatna ni ding zan tieng an ta ti. Tlan suk feng feng a, an tuol kawtkai zu tlung khan nala khan a zu polythene kha lo bet kara khan a zu hmu dawk an ta, lo tla kha. A lawm ta em em el a. Pathien hi chu va ṭha de aw ti. Pathien ṭhatna am a ni hriet ta. Chu chun a thaw nawk a ni chu. He ka zuk hril nuom chu ama el kha ka hril tumna a nih. Lalpan ei ṭhatna dinga kawt a hawng khawma na sukset tlat. Lalpan ei ṭhatna dinga kawt a mi kik pek a, a kuom tieng kir dinga mi ko ta hnung khawma na sukset tlat. Ei lampui ding a mi khing hmu khawma mit sukdel tlat. Thil ṭha mi hril khawma lungril khar tlat. Ei suol lamhai hi Pathien malsawmna daltu an ni tlat a nih. Thlarau rama malsawmna dong ding khawmin suol lam de hawn naw chun an dong thei nawh. Ka buoi, ka buoi ti ti haiin thlarau revival an dong hi a vang, a vang. Lo inchik ro. Ka buoi ta lo a ti nget nget kha hi aw. A vang, a vang. Chuleiin chun Lalpan ei ta dingin darkar 24 hun a nei a an hman chun, eini khom ieng kawngin am i bek a ni Pathien ta dinga inhman ve dingin. Pathien rongbawlna kawnga ei taksa le hringna inhman ve dingin. Suon lam fara te te hai de hawna Lalpa ta dinga inpe ngam ve dingin Pathienin a mi ko ei nih. Pathienin suon lam a dit naw a, thuawina a ni a dit. Chuleiin chun voizanin Paula nuna inthokin ei rengin inthlir nawnin, khawlam ei um ve a, ieng am Paula nun leiin inṭawmna ei nei. Krista chau enin. Mi'n pak a hnawt naw hrim hrim. Mi'n a thaw ṭha e ti a hnawt naw. Mi'n inpak hai sien la, ama ma ma ni ti kha, mi'n mi ti hai sien la, a hnawt naw. Krista ropuina a ni a hnawt. Eini chu ei pek rawn met le, mi'n a pek rawn ti hre hai sien la. Mi neka ei pek fal a, ei inpumpek fal met a, ei va thaw rawn te tan le, mi'n mi hmu naw hai pal an ti ti inlauna lungril ei nia a hung pieng ṭan hai po po hi inpumpekna le intlawn thei lo a nih. Pathien a ropui thei ngai nawh. Chuleiin chun Paula nuna Lalpa ropuina le a hrat nawna khan Pathien thilthawtheina an langsar theina kha Paula in Krista ropuina chau hnawt a. Ama hlawkna le ama inlarna, a popularity-na ding iengkhom hnawt lova Pathien chau ropuina dinga a tlanna kha Lalpan mal a sawm a nih. A rongbawlna kha Lalpan a sukhring a nih. Chuleiin chun voizanin ei rongbawlna ei ennawnna dingin, mihriem chu tisa sipai ni leiin ei lo suksuol chang a lo um de rawi maw. Amiruokchu voizanin Paul nuna inthokin in en ṭha ngei ei tiu a. Eini ei mawi a, ei dawk pha pha tan le Kristan hmun a chang naw. Chuleiin chun ei mawina inlangsar naw raw se. Ei thilthaw ṭhat khom inlangsar naw sien la. Eini inlangsar loin a rong ei bawl pek Krista inlangsar sien la. Chu chu hnawt dingin kohrana insiem inla ei nuom a nih. Kristan einia lalna a chang a. Ama number one ei sie a, ei rong ei tlan a, rong ei bawl phawt chun Lalpan mal mi sawm a tih. Kita example ei hril ang khan, thla suna a var mawi ngai naw. Zana nisa var a lak sawng pha pha a var mawi hlak. Ei rongbawl leiin vawisunin eini thiemna le ei remhrietna le ei ṭhatina var naw sien la, Krista hringna var ei nunin ṭawmpuitua neiin Krista hringna var hi einia par suok sien. Mi tam tak hai ta dinga damna ei ni ve theina dingin ringumna, chutaka inthoka inpumpekna, chu nun chu vawizan hin kohranhaiin vawng tlatin ama ei zuina kawnga ringum takin sukchang ruol lovin thil chi te te hai leia Krista mualpho lo dingin sukchang ruol lo, sukhning ruol lova ṭhahnemngai taka Lalpa sin thaw rawp mi ni a, a thunglet malsawmna hung kir ding thlir zinga ringum taka a rongbawltu ni a, khawvel en lova chungtieng ama rong ei bawl thlir zing lemin ei suon lamhai sie ṭha a, Lalpa rongbawl pei dingin ei infiel a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pei raw seh.